Same spirit Lo moya umnye esifuna uba ube sebhiyeni imini wants you nobusuku. to be in alcohol day and The night. same spirit Moya omnye esiphusha into yobana that pushes basebhiyeni that you drink bakwindawo engathi in a place that nesiziyolo there's ibapha noise and khona pleasure ukuthi ubomi bakho ube so short. that your life can be short. So yes, hlala kuYesu. Remain in Jesus. Amen, man of God. Sawucela uva kuwe ke sisi wami, ngubani igama lakho? Man of God, itheni kuye kuqala? Let's What go did the there. man of God say? Uyaqala, man of God, uze enkonzweni namhlanje. It's the first time Uthe today. kuye, man of God, hlukana nosela ibhiya ngoba ndiyibona iza kwenza ulife wakho ube short. Okay. Man of God, usisi una only 23 years. Usela deep, man of God, to the point yoba angayazi into beyenza xa benxilile, azibone kusasa ezobethwa ngento yena angayaziyo. Indoda ahlala nayo iyamnika imali, naye uba nayo imali uyasebenza. Uthi akayiboni noba wenza ntoni ngayo, abantwana bayasokola. Uyabawa lokukuyeka usela, but akakwazi uyeka. Sekehleli yedwa uyayicinga xa ingaselanga, acinga uba ndingaye, but uzazibona sekesele. Loo nto, man of God, uthi yinto Uphi umamakhe? emkhathaza kakhulu. Where is her mother? Umamakho. Selalini. SemaXhoseni. It's the same thing Into efanayo eyenza kumama wakhe that is happening to her mother, edlulele ebomini bakhe. that is passed to her life. Ndiyanixelela. I'm telling you, So into ebikumamakhe idlulele ebomini bakhe. what was in her mother is now has passed to her. Oh my God. Hlala kuYesu. Remain in Khawulezisa Jesus. interpreter fast. I don't have time. Man of God, as you were praying for her, you told her to stop drinking beer because it will cut her life short. Man of God, she just confirmed that she's a person that likes to drink alcohol. She's only 23 years old, man of God. She's saying that there's not a day that passes by without not having a desire to drink beer. The money, she does not know how she spends her money. Even the children are going hunger, man of God. Yet she has a partner and they are both working. They are both earning salary, man of God. But in the household, it is very poor because of this alcohol. Kuyaselwa, kuyanxilwa, kuyapatwa. As ugqibotsho, my father, usithi into eyenzeka kuye yinto eyenzeka kumamakhe. Man of God, uyayiconfirma. Umamakhe use-Eastern Cape. Uthi, man of God, uyasokola umamakhe kulaa Eastern Cape, uyasela umamakhe e-Eastern Cape. Man of Le God- ugqiba uyithetha, my father, ngomoya kaThixo. We glorify Jesus. Oh! Man of God, she's just confirming what you just said to her, saying what's happening in her life. It first began with her mother and passed on to her. She's confirming that her mother is in Eastern Cape right now as we speak. Her mother is also drinking alcohol. We glorify God who reveals things. Khama ndishayele leso sandla. Your parents- Isisombululo kuhlala kuYesu. The solution is to remain in Jesus.